sada kažem to, kad me niko ne sluša? Kome sada otkrijem šta moje srce usnulo je? Kome da, ko je to? Kome sada kažem to, gdje je razum nestao, pa svi ste djeca bili vi, gdje ste djetinjstvo sakrili? Kome da, ko je to? Ja nisam sama u svom svijetu, sve su bajke uz mene. I oni, djeca širom svijeta, svi su dio te priče koju želim da vam pričam sad. Priče što sam jednom davno usnula. Toj priči svi su ljudi isti, nema granica, nema straha, nema gladi, nema ratova, samo ljubav, miris poljskih cvjetova, sreća, radost, prvog poljuca. Zar je to tako teško poslušat glas djeteta koje moli spas za sve nas? Hoćemo vodu i vazduh i zemlja da bude ko pre. Kome sada kažem